çocukların işte efendim öksürüğü var, işte üşüttü, işte okuldan kaptı filan, geçmiyor, inatçı filan. Tamam, bak bunlar dış faktörler, çevresel, bunlar genetik değil. Ama bir de şu var, bazı çocuklar çok sık faranjite yakalanıyorlar. Evet. Neden? Çok sık. Evet. Yani işte bunun için bağışıklık sistemleri zayıf bu çocukların. Bunların güçlenmesi lazım. Bu çocuklar için yapacağınız şeyi söylüyorum. Bakın, oradakilerini gösteriver hemen Yelin kızım da. Hocam paranjit için adaçayı ve eregümeci yağlısı Karışımı, evet. Beraber kullanacaklar. Kronikleşmiş. Yani on binlerce anne bunun için dua ediyor, biliyor musun? Hocam okul zamanı başladı mıydı? Bir ay sonra bizim kız veya oğlan işte antibiyotik, antibiyotik, antibiyotik. Nereye kadar? Bir de çocuk gelişimini de bozuyor. Tabii. Antibiyotikler. Bağırsak florasını da bozuyor. O bağırsak florası bozulduğu zaman sen artık sağlıklı da beslenemezsin. Yani velhasıl mesela burada faranjite karşı veya soğuk algınlığı olmuş, geçmeyen öksürüğü var. İşte andız pekmezi. Yaşlı bir insan gribe yakalanmış fakat bir türlü geçmiyor öksürük. Andız pekmezi. Yani bunu kullanacaklar. Mesela hatmi çiçeği. Ona gelecektik hocam. Yelin Hanım, birazdan geliyoruz hocamla Oraya birlikte. gelince. Hatmi çiçeğimizi ben sütlü alayım. Onunla Tamam. ilgili bir anım da vardı hocam sizle yayın yaparken. Hadi anlatayım. Biz özel kanaldayken 2 saat yapıyorduk. Sabah bir geldim, öksürükten duramıyorum. İşte ama ben süte yapılmıştı orada. O zaman Yelin Hanım yoktu. Süte yapılmış hatmi çiçeğiyle 2 saatlik yayında tek bir kere öksürmeden yayını götürdüm. Bu arada diğer çok daha hani benim asıl mesleğim değil ama spiker ve sunucu arkadaşlarımız, muhabir arkadaşlarımızın da duyurmuş olayım. Gerçekten öksürük kriziyle gelip saat 9-11'di o zamanki yayınımız. Evet. Her cumartesi pazar. Evet, cumartesi pazardı. Şöyle koca bir kupanın içinde hatmi çiçeğiyle onu içerek yudum yudum, siz öyle dersiniz. Kaynar sütü dök. Evet. İçine de bundan işte 8-9 tane at. Karıştır. Sonra yudum iç. 2 saatlik yayını tek bir kere öksürmeden geçirmiştim. Evet. Şimdi geliyoruz oraya. Şimdi geleceğiz. Dur bak, bir şey daha anlatayım. Mesela keçi boynuzu pekmezi veya keçi boynuzu. Şimdi bu çocuklarda bir de ishale çok rastlanıyor. Yani şimdi yaz mevsimi, tatildeler, tatilden döndüler, okul başlayacak. Mesela keçi boynuzu, bunu taze taze kırıp tüketecek. Yani ishale karşı veya kabızlığa karşı. Her iki durumda da. Çok enteresan değil mi hocam? Evet. İshale de kabızlığa da. Evet. Tam bir dengeleyici, orta yol. Dengeleyici, evet. Evet. Yani yukarıdaysa indirir, aşağıdaysa çıkartır. Tam düze çıkartır insanı. Bunun dışında ishal mi oldunuz? Çocukta ani bir ishal var, işte bir şey. Tamam, hemen bir tatlı kaşığı dolusu çay verin. Bildiğimiz siyah çay. Kuru çay. Kuru çay. Ver, birkaç yudum suyla içsinler. Demlemeden ama yani şimdi onu... Tabii efendim, kuru çay. Bildiğimiz kuru çay. Bu bilgi de zaten bana ait değil. Bu Anadolu'nun Şifalı Sırları kitabından, yani oradan halkımızın gönderdiği halk reçetelerinden bir tanesidir. Etnobotanik diyoruz biz buna.